İki trafik geliyor. Bir daha söyle. Stres. Aynen. Polise dikkat et amma. Bak daha yeni geldim. Köprünün orada bir tane adam.
Şey mi yapıyor? Orada duruyor mu? Vallahi hiç geçmedi. Ha. Emniyetin var mı böyle? Bayağıdır yemiyor ya. Ne bileyim yol kenarında bir tane adam var da. Kimisi keyifli öyle şey fotoğraf falan çekiyordur ama